Zefru Kingdom of God kaitoni hani bagai yapri nang shenai pan ketal tong thokma khaksangma abo juda kok ngi thango. Amen. Hallelujah. Ang tabuk je thayo tongo abo korbuk area ni kaisa thayo. Ang narono phunugui tongo naidi. Okay. Kaitoni kok ni bagai kangjak o area ni borokrok. Saboni bagai no chung nogo achugui tonglaile amsuk tirpra haste kotorma naithok tei chini taku buku kwbangma tongma thai. Okay, borong thanio kothoma kaham sogui gelak. Faidi yapri Selaina tang hinmale molbrum ni langma bo Jisu Kristo simisi. Amen.